Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, i japa pe kita ringan. Seh paksana kita ngorati Pustaka Si Badia, si jadi bahan PA-nta Minggu tanggal 5 seh 11 Maret 2023. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari sipindo gegeh man Tuhan, arah pertotonta ertoto kita. Pujin kemulian man bandu, o Dibata kami. Kam Dibata si erkuasa, itepandu doni alu mehuli, iatankenndu kami je nggeluh. Bujur Tuhan, enggo itemanindu kami, itaruhkenndu kami seh paksa enda, ipekena-kenandu geluh kami ras isi jabu kami. Malem ate kami. E maka i bas paksa enda pindo kami gegeh kepentaren arah Kesahndu si Badia, gelahna e ngkuasai pusuh kami, perukuren kami. Kenca ioge kami pustakandu, iantusi kami, e jadi tendang terang man nahe kami nerusken perdalanen kegeluhen kami i bas doni si ibere Tuhan guna iiani kami. Ngerana Kam Tuhan, i japa pe kami, Kesahndu si Badia ngajari kami. Kam Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Sioge bahan PA-nta erpalasken kitab Epesus bindu 4 ayat 11 seh 13. Epesus bindu 4 ayat 11 seh 13. Bagenda isuratken. Ia si mereken pemere-pemere man manusia. Deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. I jenda me sehna. Senina-senina Moria, i bas minggu enda, poin si ateta ipeangkaken si gargari arah teks enda, e me palas teologi. I bas kita ngorati Pustaka Si Badia sada tahun enda, i ja sinodeta enggo erbahan tema si jadi perayaken pelayanenta, emkap jemaat menjadi pelaku aktif i bas pelayanen. Moria, bagi si enggo radu ras kita ngidahsa alu tema mengayak. Arah palas teologia enda, ana siperdiateken logo ya, logo perayaken gerejanta i bas tahun enda, jemaat menjadi pelaku aktif, ana siperdiateken i je lit, ya, lit enda. Enda logo ya, logo enda, enda bas buku PA Moria, ana bas buku bimbingan khotbah lebih tebal ya, lebih jelas enda. Jadi i bas teruh enda lit dua teks Pustaka Si Badia si icatatken, sada Petrus 2 ayat 9 seh 10, si peduaken si jadi bahan PA-nta minggu enda, e me Epesus 4 ayat 11 seh ayat 13 ndai. Enda me palas teologi si ate ilumbaken man banta, gelahna pengangkanta kerna jemaat menjadi pelaku aktif, ntah pe pengangkanta mengayak enda erpalasken teks enda ndai. Telu ayat ndai enggo sioge jelas kal. Ikatakenna kerna kegeluhen kalak si tek. Si pertama lebe, kitab Epesus si suratken Rasul Paulus enda man perpulungen Epesus, mpegegehi perpulungen enda i bas situasina, i bas pelayanan-pelayanan si ilakokenna, i bas kegeluhen si ilakokenna. I je ipeangkaken Paulus makana Dibata me si enggo milih bangsana, kalak si erkiniteken nggeluh i bas persadan. E maka piga-piga poin si kataken Paulus, gambaren perpulungen e, lit piga-piga ikatakenna uga kegeluhen perpulungen. Si megati si dengkeh rikutken enda ndai pe e me, perpulungen e kula ni Kristus. Kula ni Kristus. Adina bas ayat si deban sope bindu 4 enda ikataken maka perpulungen e desken sada keluarga. Perpulungen e desken sada bangunen. Perpulungen e desken pengantin. E gambaren si icidahken Paulus guna mpeangkaken man kalak si tek ise ia dingen kuga ia i bas kinirsadan e. Jadi, ana perikop, bas basa Karo enda kinirsadan kula ituriken i jenda. Kinirsadan kula, ya, tubuh Kristus dan karunia-karunia, pemere-pemere Dibata. Jadi, enda me si ibenaken Paulus mpeangkakenca man perpulungen e. Janah i bas ogenta enda ndai ngatakenca makana jelas pemere-pemere e si lit i bas kegeluhen perpulungen e, e sebuah kekayaan, kebayaken. La sada jenis ngenca talent i je. I bas si la sada jenis enda, labo erkiteken beluh aku, labo erkiteken aku hebat atau siapa hebat, sama kali e bas ia. Ini bukan sebuah usaha si banci ibanggaken, bukan seperti itu. Tapi si ate ipeangkaken man banta, kerina kebeluhenta, talent si lit bas kita enda, e pemere e, anugerah e, karunia e, spiritual gift e, pemere pertendin. Em si kataken, Ia si merekenca pemere-pemere e, Dibata me si merekenca, Yesus si nangkih e, Yesus si erkuasa e. Ia me uluna i bas Dibata nari e, e maka iberekenNa man tep-tep kalak. Ana pemere ningen enda, ya, kita ngalo. Ketika kita menerima, kita bersyukur, ngataken bujur i bas kai si ialoken e. Jadi rikutken si enda lebe, la lit dalanta bermegah, la lit dalanta sombong rohani, la lit dalanta merasa hebat bahwa aku memiliki ini. Luar biasa pemere Dibata. La lit dalanta kerina ngataken si bage rupana. Tapi satu yang harus ada di dalam diri kita, ungkapan syukurta, "Bujur Tuhan, iberekenNdu man bangku. Bujur Tuhan, kualoken e dingen kupakeken." Em pemere Dibata, em hadiah Dibata e. E maka, lit si ngatakenca, seberapa hebat, seberapa mahal, luar biasanya pun hadiah itu, kalau dibungkus dalam kado, ana la buka bungkusna, la buka kadona, la lit ertina kai pe. Enda me si pertama. Ateta si peangkaken man dirinta. Setiap orang menerima karunia rohani, pemere-pemere pertendin. Tep-tep kita, Moria GBKP, i ja pe kita ringan. Kai pe aktivitasta, kai pe pendahinta, uga pe situasinta, setiap orang adalah istimewa di hadapan Tuhan dan setiap orang menerima karunia itu. Nen bas dirinta. Selanjutna ikataken ndai i jenda, kai pemere-pemere e? Deba lit ibanna jadi rasul, nabi, ya, perberita si meriah, gembala dan pengajar. Ya, ana ngerana kita kerna rasul, ya, rasul adalah orang yang Tuhan Yesus pilih, yang hidup bersama Tuhan. E la tergantiken posisi jabaten e, pemere si seh man bana, la lit si banci nggantikenca. Nabi-nabi adalah juru bicara Allah, e maka megati kita ngatakenca, suara kenabian itu jangan ditutup. E maka kai nina Dibata, juru bicara tidak boleh menutupinya, tidak boleh menyembunyikannya, tidak boleh membuat abu-abu, tangkas, terang, kai sura-sura Dibata, suara kenabian. Lit perberita si meriah, meritaken perbahanen-perbahanen Dibata, meritaken kuasa Dibata arah Yesus Kristus, i ja dosa enggo tebus Dibata. Karunia si ibereken arah perberita si meriah e memberitaken Injil kerna Yesus Kristus. Lit jadi gembala, lit jadi pengajar, em si kataken permakan-permakan. Tugasna mpermakani, ngajari, mbabai perpulungen si nterem enda. Rikutken kerina dahin-dahin enda, bas teks enda pada waktu itu, inilah karunia-karunia itu. Ana bas teks si deban, Paulus lebih spesifik ka i bas kitab 1 Korintus 12, lebih spesifik ka Paulus ngatakenca karunia-karunia yang bagaimana. Tapi ngatakenca e kerina adalah setiap orang ngaloken karunia pemere Dibata. Rikutken si enda, akhirnya dari kita nandai pemere Dibata, enggo sialoken pemere-pemere Dibata enda, enda ibahanna gelahna anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin majekken kula ni Kristus. Em tugasta, em goal ya, em tujuan dari karunia-karunia ini. Bukan kehebatan, kesombongan, luar biasanya seseorang, tapi desken sada tim pemere-pemere Dibata ndai tujunna majekken kula ni Kristus. Em ia. Jadi rikutken si enda, ketika kita tiba pada aksi pelayanan si bage rupana, seh makana pajek kula ni Kristus enda, desken perpulungen si ituriken Paulus, dungna nina makana kinitekenta penandaita kerina nandangi anak Dibata e, kita tiba pada satu titik kedewasaan secara pertendin, dewasa secara iman. Maka seh ku bas tingkat kedewasaan Kristus e. Jadi, setiap kalak si erkiniteken, dia akhirnya menjadi dewasa secara iman, enda labo melukah. Kita butuh proses. Proses pengenalan diri, pengenalan talent, dingen uga ka kita menggabungsa bersama-sama guna majekken kula ni Kristus. Rikutken potensi pemere-pemere Dibata si seh man banta. Jadi, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pemere harus kita terima dengan sukacita. Pemere harus sipakeken guna ngelai Dibata, muat bagin rikutken talentanta, rikutken kai sialoken. Jadi, si pertama lebe memang kita harus fokus kepada diri kita. Apa yang Tuhan berikan kepadaku? Kai si lit bas aku? La fokus kepada apa yang orang lain terima. Megati tanpa sadar kita, ya, kita fokus kai si lit bas kalak. Seh makana kai si lit bas kalak e, ateta sibanding-bandingken, bukan untuk dibanding-bandingkan, ya. Labo guna ibandingken, labo guna ipertandingken lang. Setiap orang punya porsi masing-masing, setiap orang punya karunia masing-masing, setiap Moria lit kerina talentana. Bas minggu si enggo lepas, enggo ituriken man banta, icidahken erbage-bage talenta si bas kita, e maka gerejanta pe erbahan piga-piga wadah, gelahna setiap orang yang memiliki talenta tadi lit inganna guna nungtungken, ncidahken, naksiken perbahanen Dibata rikutken pemere-pemere si enggo ialokenna. I je me wadahna. Enggo lit isikapken gerejanta. Jadi rikutken si kekelengen Tuhan Yesus Kristus, iarapken arah PA minggu enda kita meteh, ya, mengenal kai pemere-pemere Dibata si lit bas perpulungen Epesus, kai pemere-pemere Dibata si lit bas kita i bas konteks kegeluhen si genduari e, si banci sipersembahken, si banci sicidahken muat bagin kita guna mbangun kula ni Kristus enda. Janah rikutken se, orang yang beriman, kalak si dewasa secara kiniteken, dia fokus kepada Tuhan dan dirinya. Kai ke fokus kepada Tuhan, dia mensyukuri pemere Dibata, e maka kerina si ibereken Dibata adalah otoritas Tuhan. Si lit bas Tuhan, kerina lit bas Dibata, e maka bagikenna tep-tep kalak. Jadi mari kita pertanggungjawabkan apa yang Tuhan berikan kepada kita, mari kita bangunkan seh maka majekken kula ni Kristus. Rikutken si enda. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, pemere Dibata e, pemere si mbelin, pemere si luar biasa yang harus kita kembangkan, si harus sipebelin i bas dirinta seh makana jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. E maka bas diskusinta pe iajuk kita menginventarisir, mendaftarken kai pemere-pemere si lit i bas kita. Kai pemere-pemere si lit i bas temanta, seh maka sada ras si debanna kita ras-ras bangunsa. Jadi ketika kita sudah setiap orang mengenal pemere bas dirina, maka ras-ras kita kerina, seh kita mengenal satu dengan yang lain, sieteh ija porsinta, sieteh ija baginta, maka em si lakoken. Janah, ya, lang ca fokus apa yang sudah Tuhan berikan, banci saja ada kerinduan untuk memiliki sebuah talenta. Maka bas diskusita si peteluken, banci ka e arapenta, e jadi topik doanta, janah siasah. Ya, pemere Dibata, talenta-talenta enda harus siasah. Siasah, sibiasaken, silatih, seh maka hasilnya pun luar biasa i bas kegeluhenta. Jadi senina-senina Moria, mari situngtungken pemere Dibata e arah pelayanan-pelayananta, kita sicidahken, maka adina kin Abraham Maslow ngatakenca, ya, piramid kebutuhan manusia, ya, berbagai lang ngenca tingkat kebutuhan primernya, sekundernya, kebutuhan relasi sosialnya dengan orang lain, tapi salah sadana mengaktualisasikan diri. Nah, jadi pelayanan e pe termasuk ncidahken talenta ndai adalah aktualisasi dirinta. Jadi sebuah sukacita, sebuah pelayanan yang sungguh-sungguh kita lakukan bersama-sama orang-orang percaya. Jadi enda me palas teologia dasar uga ndilo setiap orang jemaat-jemaat Moria GBKP iajuk gelah aktif, mere diri, mere hati, memberi waktu kita, memberi diri kita, memberi hati kita, memberi pikiran dan ide-ide kreatifta, seh makana e ipakeken mbangun kula ni Kristus, pajek paguh kula ni Kristus enda. Yesus kepalana, kita kulana, seh maka geluh setiap orang percaya ernanam i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi senina-senina Moria, selamat er-PA. Mari kita gali, kenal talenta-talentanta, e kena jadi pujin kemulian man Dibata si mada pemere-pemere talenta-talenta e. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kataNdu mpersingeti kami tole kerna diri kami, anak-anak si enggo ipilihNdu guna mbangun kula Kristus i tengah-tengah kegeluhen kami. Bas kami enggo lit kerna pemere-pemere Tuhan. Ajari kami ngidah ngergakenca dingen ngelakenca. Alu bage malem ate kami, terpuji Tuhan segedang kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus, takal perpulungen kami enggo ertoto. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.